malo amgelekele kuthi akeqeqelela ukuba ingqokelela yamanani eh ingqinelana noshintsho olungqalileyo oluguqulekilayo okanye oludijanisiweyo okanye ijoint variation masi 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 phenda sizikhumbuzene ukuba i direct variation ushintsho olungqalileyo luthethe uthini kanene xa sithi uy okanye uye uguququleka ngokunqalileyo no x lonethethe u y ulingene eh nenani elisoloko likho lpina pino ka x okanye lonto ke iyafana nokuthi u y esimahluleka ka x ilingene ulingene no k elinani lesoloko likho siyakwazi nokuguqula lonto sethi ukuba u x xa sithi u x uguquleka ngonqalileyo no wa sathi uba u x ulingene no k l nanel sologoliko el pina pino ka y lo ndoga iya fana nokuthi u x wahlulwe ka y eh ulingene no k el nanel sologoliko ucintsho oluguquleke leyo i inverse variation ngesilungu em lu njena eh pambe base yekona masikumbule ndokuba eh ucintsho olungqali leyo cha ux uyanyuka uy naye uyanyuka xa kunyuka ux e, ixabiso lika-x nexabiso likay liza kunyuka sibona ngaloo nto okuba ulutshintsho olunqalileyo enye into esibona ngayo yinto yokuba um xa u-x ezowutshintsha um ngotree x, e, ngo x u-tree opinaphinweka i-x uy naye uzawutshintsha eh uh, ngo-3r ophindaphindwe kayi-x eh uh, ke xa u-x ke uzoya uzosuka ku 1 aye ku-3re um uh, ngokuphindaphindwe kathathu nowaye ixabiso y ku, so, liza kunyuka ngokuphindaphindwe kathathu xxxa sinyusa ixabiso likax ngokuphindaphindwe kathathu nexabiso ka y liza kunyusa ngokuphindaphindwe kathathu kutshintsho oluguqulekileyo olu, uh, u uy uzawulingana neli nani elisoloko likho eliphindaphindwe no 1 owahluleka wa ix loo nto yona iyafana no. x ophindaphindwe kayi y eh loo ke ilingene neli na inani elisoloko likho sibona utshintsho oluguqulekileyo eh. ngo ngale nga nto le xa ixabiso x liyanyuka sizowbona into yokuba ixabiso likay izaukwehla so xa sinyusa ixabiso lika-x sizawunciphisa ixabiso ita, Y xa ixabiso ita, lika-x lizawunyuswa ngokuphindaphindwe kathathu ixabiso elikay lizaukwehla um ngokuphindaphindwe kayi-one over three kay 1 over 3 sibona ngalonto ke ukuba lutshintsho oluguqulekileyo apha eh egqibeleni ke batikuthethwa eh ngo tshintsho oludiyanisiweyo okanye ejoint variation eh ngesilungu lento ke sisebenzisa xa si xa sina manani atshintsha tshintsha yayo amaninzi okanye ambebebe amaninzi umzekelo eh sisilinganiso sebhokisi esinamacala amane eh isilinganiso le i-area ilingene eh nobubanzi nyebhokisi ephina phindwe eh ne nobudwe bayo lo tshintsho lo oludijeniswa lesu ubona xa sinamanani atshintsha tshintsha ayo eh angaphezulu kwesibini so xa emathathu njengalapha sine sino a kwaye no nobubanzi nobude kodwa xa si tjonga lo mizeke lo wethu siyabona kuba amanani achintachintsayo mabini kuphela xa icabiso lika x lisuka ku 1 ukuya kutu silinyusa ngokuphindaphindwe ka beni icabiso lika y lixala ku 12 liye ku 6 ke lehla ngecala ke siyabona siyabona ke ndokuba xa icabiso lika x liyanyuka elina elika y liyehla ke kunyanzelikile ukuba ibe yi inverse variation le uchintsho oluguqulekelayo sayinto ba asiyi direct variation kanje ungaba sesithi siqondile uba into kuba asiluchintsho olu olidike yansi wayo eh yi inverse variation xa ukunyuka kwa x u y uyehla u y yena uyehla xa sisuka ku 1 ukuya ku3 kuyacala lika x u y usuka ku12 aye ku4 eh si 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 uphindaphinda nge 1 over 3 cha u x u si si sinyusa ixepiswa lika x icabiswa lika y eh siliphindaphinda ngesinye esithathweni i1/3 kutwa ke ngoku kuma masibonise eh isilinganiso esimela obunubudlelwane siya yenza ngoba xa siphindaphinda ux noy kunyazelekile uba um sifumane inani elisoloko likho ke masibe siphindaphinda oox noy aba xa siphindaphinda u-one no-twelv sofumane u-twelve u-two ophindaphindwe kayi-eight ophindwaphindwe kayi-six ngu-twelve u-four ophindaphindwe kathathu ngu-twelve u-for u-three ophindaphindwe kane ngu-twelve okay. ke okay. isilinganiso okay. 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 esimela ubudlelwane ngu x y olingenene no 12